Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya anak-anakku yang soleh dan soleha? Semoga selalu senantiasa diberikan kesehatan, diberikan kemudahan dalam belajarnya, dan juga mengisi soal-soalnya sampai nanti soal ujian di hari terakhir dan mendapatkan hasil yang terbaik. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nah, sekarang kita akan membuat atau membahas terkait kisi-kisi materi komputer, yaitu membuat kapal seperti yang sudah pernah kita pelajari di kelas pada hari-hari sebelumnya. Nah, sebelum itu, kalian buka Paint dulu di laptop yang nanti akan diberikan ketika ujian berlangsung. Nanti tampilannya seperti ini. Langkah berikutnya, yaitu pilih ke menu Tools, pilih ikon yang pensil. Pensil ini bertujuan untuk memberikan gambar si ombaknya. Sekarang kita tempelkan dari ujung. Nanti ombaknya bisa sesuai dengan kreativitas kalian masing-masing ya. Nah, kalau udah, pilih ikon sampingnya seperti ember tumpah, yaitu menu yang ikon fill. Kita pilih warna biru, kita tumpahkan. Nah, selanjutnya, sebelum itu kita ubah dulu warnanya ke hitam lagi. Selanjutnya yaitu kita pilih menu Shapes, kita pilih ikon line atau garis untuk membuat si kapalnya. Kita buat. Kalau udah kita ke menu ini lagi, kalau file lagi, kita beri warna misalnya warna orange. Selanjutnya kita buat pagarnya terlebih dahulu. Nah, warnanya kita ubah ke warna hitam. Tuh pagarnya. Kita ke menu file, kita beri warna misalnya. Nah, sekarang kita ke menu rectangle untuk membuat jendelanya. Kita ubah dulu ke warna hitam. Nah, sekarang ke menu file lagi. Kita kasih warna lagi. Berikutnya kita bikin corongnya. Pilih menu oval. Nah, sekarang kita beri warna misalnya corongnya abu-abu. Nah, ini kalau kayak gini berarti ada yang putus. Kita balikan lagi. Selanjutnya kita ke menu ini, eh, rectangle, ke menu line,
untuk membuat bendera lah ya. Si jendela berwarna, oke misalnya kita beri warna kuning. Untuk background ininya bebas, kalau kalian ingin memberikan warna silahkan sesuai dengan kreativitas kalian masing-masing. Oke, mungkin cukup sekian kisi-kisi untuk materi komputer. Semoga bisa mengikuti dan bisa eh, memberikan hasil yang terbaik sesuai dengan kreatif kalian masing-masing. Dan semoga diberi kemudahan untuk mengerjakan soal komputer pada hari yang akan datang. Mungkin terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.